Muang lintang renggana. Ngaturang ri kapawijilan sira Ki Gregek Donggek. Iya, mitraning malih wantening sétra kusiman nantanana wangi. Pangamitrikanang amaran sedahuang. Natanana waneh sira ragané Gregek Donggek. Pujian sira. Iya. Ya. Dai. Yang, Mbok. Lah, enak deleng-deleng ri pawijilan sira kakangmu. Sih, Mbok, maring dija rerehan titiang, Mbok? Iya, rerehan malih kanang catus pata. Dah, kadiang pun apa? Yén rerehan titiang ring catus pata tan binaya kadi Sang Hyang Nara Narantaka, Ratu. Aéng, aéng. Aéng mawibawa. Mawibawa. Singgih sayuwakti. Iya, rerehan maling tengahing sétra. Kadiang apa katon dénmu? Yén rerehan titiang ring tengahing sétra tan bina kadi Sang Hyang Bhairawi. Ayu, kita ngajeng, ayu, kita ngajeng. Titiang muji-muji, Ratu. Wah, enak kawiging. Singgih, Mbok. Iya, siwang sira. Ah, atangian, bukit atangian. Bangun, Nyi Rai. Singgih, Mbok. Iring anake buka, Mbok, ada dali liang-liang dini tengah sétra. Ai, nggih, Mbok, titiang lantas iring. Ah, yang kurini. Urianing asmikanang sastra. Wah, luwih. Iya. Iya. Hei. Titiang, Ratu. Iya. Samangkana. Rika. Rai. Singgih titiang, Mbok. Rasa gargita kayun kakangmu kaya mangké. Napi mawinan manah Mbok ajak liang cara jani? Aduh, raga dini. Pentitah ring Ida Hyang Betari ngemit ané madan sétra. Kéwala liang mula matimpal sepet. Nah, nak nika pun duka. Rwa binéda tan sida kapasahang. Tan sida kapalasan pun kénten, Mbok. Mawinang sebet, Mbok, nyising asang masih. Cek ngerasang tiang lembem, Mbok, tiang sebet, tiang milu. Wah, ya mula madan sétra. Mula tenget kéto nak orang. Yén sétra tenget, ampun, Mbok. Hakéwala jeg sanyajang tenget besik sing ada lemo liwat. Yén cara jani ngibur raga sing man. Bet lemo sanda sing kéto. Lemo sing ada liwat ngibur raga sing man. Mengkéngkén jani ban madaya, pang liang kan masih ati ya. Ada lemo corah tas nyak mentas mai. Gugul ya. Nah, enahan sing kena, Mbok. Enahan ya. Winayan Mbok jani. Yén Nyai Sutinut, Mbok lakar nuti rupa jani. Nggih. Yén kéto tiang jak setuju sané, Mbok. Pang ada masih jak titiang dini sing kéto. Né nawang ada. Ada anak mai. Nak bajang timpalé nak truna. Apa buin né sedeng playboy ya. Ah, buaya sing kéto, Mbok. Duh, Mbok, lakar ngugul nak mai. Nah, men kéto tiang masih. Suba ada ané naluk sandi kala. Nah, pang énggal mantiang tajeg sida Sang Hyang Baskara di pati. Nah, Mbok, men kéto genjangin, Mbok, pang ada. Yo. Mangké sira kanang gregek tungek mipraya kanang nyuci rupa. Nah, jeg jani, Mbok. Menadi wong listio ayu samangkana. Wéh, jeg sayuwakti nika, Mbok, jani pang jegég kéngkén carané jak nyuci rupa pang jegég sing kéto. Tiang masih pang jegég masih. Ah, niki Mbok jegég. Yén Mbok karena kéné kéngkén panugrahan Ida Hyang. Ya, nggih nika. Sayuwakti nika, Mbok. Yén jani Mbok man lantas panugrahan ka dadi jegég, nglarang Mbok ané madan jakep. Kéto. Tuh, kawisésané lakar gerang, Mbok. Sing nggih, Mbok. Nah, yatna, yatna, Nyai. Nyantos penadian Mbok sing kénten. Oh, yén jelék, yén pinurin, yén. Nggih. Ulang, ulang, kénten, ulang. One more, kénten, nggih. One more, ulang lagi satu kali. Ulang. Wih, bahasa Inggris koloni gitu. Wipaya mangké lumaris sira si gregek tongek. Anyuti rupa menadi wong listio ayu. Sini, sini, Mbok. Ya. Dadi apa ya kedadian Mbok né? Dolé, dolé, dadi penadian yang rai. Singgih, Mbok, aja kampole tumi keran tiang. Terung tong tong gedé leser. Borin praginaé tolé. Rai. Ya. Jani yang aturang ayah dadi nak jegég pang kati jam 11 lemah pang tawang nyi. Waduh, jegég seken apa jegég anu? Maksud nyi? Oh, jadi jegég seken nah. Benar, jadi jegég seken mulan tawang nyi, né malu kona-kona so, jangan nyuti rupa, nyuti rupa pang tawang nyi. Ah, mara apa né nyuti rupa tuh? Nih, nyonyon cang sing pragat né. Benane. Hah? Benane. Benane plebang kuluk tawang nyi. Tuh tukang ugal ngaba asane tepuk mara. Nyén tukang ugal? Tuh né badeng tuh. Tuh né nagih nomor HP kan nyi latihan tuh. Oh, nagih nomor WA. Yé, kadé nyi nyi kan nagih nomor HP ya, nagih nomor HP pang tawang nyi ya. Alah, ada tiket boy tuh. Yé, jangan salah, bukan tukang ugalnya, Rai. Apa? Yé, tuh, dé amo tukang kendang, ah. Aduh, ané dorén tuh. Ané bagus putih tuh tawang nyi ya. Apa ané putih buta mo, badeng kéto. Yé, nak ajum, nak sekah né, nyén orang ajum sekah jenang nyewa cina emang kepala kéto. Sing kéngkén né cemik amlo kepel nak liu nak nemenin. Dé Rai. Ya. Jani yang bosok nyuti rupa Rai, siaga siaga gisang jantung nyi né. Pang sing tengkejek nyi yang kejegekan yang, ah. Bang ngatut jantung, jantung tiangé masih ngatut sing nganyah titiang jani. Sampun puput nyuti rupa. Jegég kadi widyadari. Rai. Ya. Sayaga, Nyai. Sampun siaga, Mbok. Nah. Seken jegég dadiné. Rai. Yang. Ija kuang yang nyuti rupa, Rai? Oh, di katikné. Maksudnya? Oh, kéto, Bang. Ya, jangan salah, Rainé ba operasi pang tawang nyi. Ba operasi? Sekondén yang nyuti rupa nak operasi ke luar negeri pang tawang nyi. Ya, berarti ba sekon nyuti rupa. Yé, ba cewek. Cek apa cewek? Coba cek, pasti wék. Pak pecalang, Pak, Pak, coba cek yang Pak wék né, Pak. Pak wék napi ngeléndok nika, Pak? Nang nya. Wék koné wék ke Bapak. Bani san sing ajak-ajak mbok nyi né. Aja né becek ka bungut nyi né nah. Ané dadi masih. Né kas-kas kes-kes nyi kéto rumah nyi né bongkol ting né kepayangan kuyang man. Kéné, Bo, di bongkol ting lekaté nongcrét, nongcrét kéto. Rai. Ya. Ngiring mayang solah. Cek, dot sané ngiring, yangé nak di mo. Tayang ané. Rai. Ya. Oleh nyi sudah tukang kendang si Dori itu. Ané Dorinan. Ané makumis. Hati-hati makan sumangka, hujan gerimis di ujung pandang. Apa tuh? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Seken beli merangsang. Di samping merangsangnya tawang nyi. Engkén? Mentimun dipakai tumis, ada gula, ada sumangka. Apa? Dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Oh. Ah, nyak, nyak, yang cium kok beli. Tapi ada jelekné. Engkén? Tawang nyi. Apa? Canang gentan meraka manggis pangonangan misi yuyu. Apa tuh? Mula seken barang beliné kencang cara linggis kondén goyang suba layu. Men masan ujan-ujan kéné sing layu tuh. Beli, layu beli. Eh, Bang. Eh, kedengar-kedengar bangsat maksudnya. Bang yang nyoba apa beli? Rai. Ya. Ini ngelah masalah. Mang nah kukuné lantang awang, manguranya awang, samining lenteng alam. Aing buang tukang rekam, zoom apa jena, aduh. Kadi gulam né kapitung. Barut majang ramping raga.